On today's video, we want to talk about Kpeku's odor. Yes. If you're interested in this video, you watch to the end. You're welcome back to my channel, Susan Herbal Tips, where we give tips on medicinal plants and living a healthy lifestyle. This Kpeku's odor of a thing, e don make so many oga dem come dey shift away from madam, and madam no go know say na that thing na im dey drive oga dey comot for where e dey. I dey get a lot of messages for my inbox wey men go come dey ask for their wife, say their kpekus dey smell. Wetin I get to tell my women, even if you dey clean your body well well, you feel say you dey clean down there, na only warm water you dey use, and you don go hospital, no infection. At times, when sweat mix with bacteria, e fit bring that kind odor, and some people no dey quick hear their own smell. But it's not a problem. I go tell us wetin we go fit use wey go neutralize that odor. And if na infection na im dey bring that smell, when you are having fishy smell, it's different from no be say you get infection, na just that mixed bacteria na im dey give you that kind smell. Okay, if na infection na im carry that odor come, and you don cure that infection, you still dey experience that odor, I go advise make you use India gooseberry. Yes, e dey very, very good. The leaves. If na infection, you go use bearberry leaf. That's the main infection na im you wan cure, you go use bearberry leaf. Then if na to kill the odor, you go use India gooseberry leaves take take am. Then if say the odor just dey there, you are hygienic, no infection, nothing, nothing that, but anytime you open leg, e dey smell, I go advise you make you take 2 tablespoon of apple cider vinegar for full glass of water. You go take am for morning, afternoon, evening, morning, afternoon, evening. You go do am for 1 week. You go see am say e go dey neutralize that odor. This remedy is very, very effective for kpekus odor. Abeg, make una no go dey use kpekus odor take dey suffocate oga. I dey get a lot of complaint for my inbox say my wife, no be say she be dirty person o, but her kpekus dey smell, and the smell of her kpekus is making me not to want to knack her, because anytime I knack her finish, everywhere go dey smell and the whole thing go dey irritate me. Couple with the fact say na inside that place wey dey smell na I put my gbola. Yes, I understand my men very well. My madam dem, you can do better. Stop using that kpekus wash. No matter the, don't allow them to fool you with those expensive kpekus wash wey go come tamper with the pH of your body. The main thing, the only thing you just need to do is to wash the front, the side, the whole nothing with water. That is okay. So if e come dey smell, I don tell you wetin you go do. If na infection, use bearberry leaf for 7 to 10 days. If it's the capsule of bearberry you want to use, don't use it for more than 5 days. And if na just the odor you wan bring down, use India gooseberry. Then if you wan neutralize the odor, say no be infection cause am, use apple cider vinegar, 2 tablespoon for a glass of water. Una know the way we dey do am for Susan Herbal Tips. We dey talk am as e be, especially the things of the other room. Remember, guys, health is wealth. Don't automedicate and don't self-diagnose. Always, always seek the help of a doctor. And I will see you all again on my next one. Bye.